Sè nomer dua, yang betul-betul menjadi pesan penting dari Amirul Mukminin Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Napa sè nomer dua? Syarra dzabdzabika. Hindari, jauhi, selamatkan dirimu dari ancaman kehormatanmu. Rè, senter rè. Senter rè. Bâgiyân binè' ro, serabin jâgâ. Sabâb arèya mon kadhung ghâtel, kadhung ajhi'-lejjhi', enjâ' petteng alam jiyâ tè. Ta' mon lambâ'. Ghi' masa-masa ghulâ ghi' ngodâ. Nyarè na'-kana' mellèr mon SD, ta' nemmo, SMP ta' nemmo, sampè' SMA ghi' dus-todusen tè. Satèya jangan berpula-pula mon satèya. Makè SD pènter panyocon satèya. Makana mon andi' ana' bân-parabân, sènga' jhâ' bhâr-lombhâr, man-kè'èmanè. Ghulâ messen sapanèka polana jhâman mangkèn bânnya' rèng towa ta' patè bârâs, Ma'. Ya Allah, mon ajâm èlang mè' alègghâr, tanya bârâ', tanya tèmor, tatangghâ tanya'aghi, "Bâdâ ajâm potè molos, yâ, Lè'?" Mon ana' ta' molè ghân saarè, cora' tadâ' urusan. Teppa' ka rèng towa bângka'a. Embi' ta' molè, èsarè. Takèr tellat sabhâjângnga maghrib, mon palo takèr lobâr maghrib, bâsa nyarè embi'. Ana' ta' molè, dâ' takèdâ' ra-para'. Model pas pasra. Ngastètè, mon embi'. Lempo, èkabhunga, kè mon na' potona sampè' lempo. Berbahaya. Arè, makè kèrès-kèrès nga' è budiyân, dè. Andâ. Jhâ' bherri'in labâng ngatoros. Allahumma shalli ala Muhammad. Paham? Anapa, tarètan? Masa-masa samangkèn. Rang-terrangan, boy. Inna min asyratis sa'ah ayyurfa'al ilmu. Can orèng ilmu pengetahuan semakin maju, tapi sayang seribu sayang tidak diimbangi kalabân minat terhadap ilmu agama. Mon bhânta caca pènter bhâsa Inggris nyaman, kèng pamacana Qur'an dâ' sakalè. Wa yadhharal jahlu, justru yang muncul ke permukaan adalah kebodohan-kebodohan umat ini terhadap agamanya. Mon titel S1, S2, S lilin, S tungtung, S teler, ella la pè-tampè. Èntèng-èntèngngaghi makè engko' sè ta' sarjana kèya ngara. Ghulâ nèka SRJ. Ta' nemmo enjâ' karo engko' sè SRJ rèya. Sarjana ro' jhâlân. Sampè' tad-ustad ghulâ è pondhuk, "Tao ka'emma sampèyan mabânta caca ceramah." Embâlâ dhunni, kowa. Mon santrè kona rè barokah. Lè-molè la pas tao makè apa. Anapa? Karna lambâ' orèng mondhuk panèka, tarètan, dâ' bâng-tabângan ijazah. Ongghâ ta' ongghâ, dâ' urusan, sè pentèng barokah. Samangkèn, iyâ, sossa mon pas ta' ongghâ, tè apa polè pas ijazah ta' ollè. Palang. Makana, termasuk keprihatinan kita di zaman samangkèn. Tolong, makè pesantren-pesantren bânnya' morèd, bânnya' santrèna, jhâ' andi' bhunga ghâllu. Karena di antara sekian banyak murid santri yang ada, mereka hanya pesantren dijadikan pelarian untuk mudah mendapatkan ijazah, karena pesantren akan memberikan dispensasi dan kelulusan sebesar-besarnya. Makana kadhâng-kadhâng makè ta' ngajhi, ta' tao maca kètab, dâ' kè' cèthak ra'-para', sè pentèng sakola'an selesai. Abâ ghulâ bânta bâri' ta' tao, tè. Mola ta' ètarèma neng umum karna nilai sakian-sakian, ella ka pondhuk bhâi ghâmpang mon dissa. Dhâddhi pondhuk karo èghâbây patana'an, èghâbây pakento'an. Mon atèna enjâ' ta' mondhughâ, karo cèthakka samondhuk. Ngastètè tè-ngatè. Wa yusyrabul khamru wa yafsyuz zina. Ketika khomer sudah dikonsumsi tanpa rasa malu, sabu-sabu sudah merata, menyebar, bahkan bânnè coma di kota metropolitan, neng di'-seddhi'na dâpor. Tan-sètan la molaè aghârâjâng bân kong-jhârângkongnga. Akibat dari panèka, wa yafsyuz zina, zina juga sudah mulai la ta' nèng tambhâ. Bânnè karo orèng pa'-tompa' zina rè, tè. Makè ro karè-carè ro padâ. Duh, jhâ' ngarè' satèya la tadâ' rèng ngèbâ ghâruncu. Ngèbâ Vario. Celana blue jean. Kalambhi asèrèhè. Èntara ngarè'. Hah? Bân mèra pipina ghenna'. Arèya ngarè' apa plus-plus? Anè bin ajaib, ghulâ segghut ngatèla'. Sèng molaè di pangajiân sore, innalillah, mè' bâdâ rèng ngarè' masa kini seperti ini. Mè' ta' padâ bân lambâ'. Lambâ' asampèran, asarongan, kalambhi tabbaruwân. Satèya tadâ' la, marèngès mon nga' sè lambâ' sè satèya, rèng ngarè' menggairahkan. Allahumma shalli ala Muhammad. Ancaman terhadap syahwat, ancaman terhadap hawa nafsu. Tolong adik-adikku, manfaatkan hidupmu, selamatkan hidupmu, jangan sampai kau terjerumus ke jurang kenistaan seperti ini. Karena engkau sekali kau terjerumus, maka sulit akan bangkit dan sulit diharapkan di masa yang akan datang. Rosak kabbhi, rosak kabbhi. Ya Allah, bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi sing terrossaghi, "Wa yaqillur rijal," ngastètè tè-ngatè, sajân modi rèng lakè' sajân karè sakonè'. Ta' osa nyarè dâ' emma satèya bhâi lakè' bân binè' la bânnya'an binè'en. Hah? Bahkan perbandingan di akhir zaman, ghu'-lagghu', hatta wa taktsuran nisa, orèng binè' sampè' sajân bânnya', perbandingannya amat sangat menyolok. Hatta yakuna li khamsina imra'atan qayyimun wahid, sampè' bisa jadi 1 banding 50. Artèna jhâ' sakèng rèng lakè' sèttong èdu'um ngadhebbhi rèng binè' 50, cokop sadhunnya. Alhamdulillah. Nèka mon teppa' ka èma' ka èghung-tangghung, pas laèn tafsirra. Duh, mon la bânnya'an binè'en, pas èpaka'emma karèna kèyaè. Sapa sè ngangkèsa mon bânnè tad-ustad rèya? Mara-mara, ta' nèng lèbât è adâ', lèbât budi, Tad. Kaèmanè. Allahumma shalli ala Muhammad. Anapa? Nikah adalah ujian besar bagi kita. Ketika rèng binè' sudah mulai di atas perbandingan orèng lakè', berarti alam panèka akan penuh dengan omongan-omongan yang sudah sulit dipercaya. Alam panèka sudah mulai akan mengkonsumsi fitnah sacem-macemma hampir tiap hari. Na'udzubillahi min dzalik. Moghâ-moghâ ghulâ bân sampèyan masih bisa diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Sè nomer dua, lè'-alè', para pemuda, tolong jaga kehormatanmu dengan baik, baik lakè'en otabâ binè'en. Sè nomer tello', pesan dari Sayyidina Umar Ibnul Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Wa qabqabika. Hindarkan dirimu, selamatkan dirimu, jauhkan dirimu dari ancaman syarra qabqabika. Napa? Kajhubâ'na tabu'en. Tabu'. Mon ngangghuy bhâsa kasar Madhurâ, wahai para pemuda dan pemudi, pong-pong kakè ghi' ngodâ, pong-pong kakè ghi' ngodâ. Sènga', jhâ' bu'-tabu'en. Apa polè è zaman-zaman pèlèyan rèya? Molaè teppa' ka sabâgiyân bu'-tabu'en laèn. Namoy ka jhubârâ', calon nomer satu. Mon urusan dhisa, Ka', apa ca'na engko' la. Tenang. Ta' osa, ta' osa anu, apa ca'na engko'. Ta' kennal ka engko' molaè lambâ', sè. Arapa? Kèng entara madhuk. Dhuk-bhâdhughân. Èncan bahasa yang lebih keren. Jangan jadi orang yang mudah disogok. Jangan jadi orang sè gila sogok. Mon ghi' ngodâ la kala. Hah? Ghellâp ghâbây. Sè pèssèyan. Naudzubillahi min dzalik. Mau jadi pejuang, mon tadâ' transfer, tadâ' rèyan, tadâ' rèyan. Embo'. Ha? Pejuang cap su'un. Akalètoran. Abârâng terrangan, Ma'. Pong-pong ghi' semma'. Baru saja kita memperingati 17 Agustus 2019 sebagai hari lahir kemerdekaan negara kita tercinta, Republik Indonesia. Coba kaji kembali, telaah kembali, baca kembali sejarah lama. Bângatowa emba, juju'-bhuju' ghulâ bân sampèyan. Ya Allah, bânnè nyaman mengantarkan Indonesia merdeka. Bânnè nyaman menyiapkan Indonesia merdeka untuk ghulâ bân sampèyan to-potona. Mereka rela hidup dalam kesengsaraan. Mereka rela nyawa pun mereka persembahkan demi kemuliaan Islam dan kemuliaan poto-poto Islam, demi kemerdekaan Indonesia, walaupun darah harus berceceran di mana-mana. Subhanallah. Tapi ingatlah kekuatan besar mereka punya. Walau dengan perut kelontong, walaupun dengan kesengsaraan, tapi ternyata bukti sejarah berbicara bahwa bângatowa ghulâ bân sampèyan mampu memerdekakan Indonesia. Mereka mampu mengusir para penjajah dari tanah air kita tercinta Indonesia. Apa sè makowat mereka? Padahal mon acaca sanjhâta, mereka hanya punya bambu runcing, mampu mengalahkan meriam, mampu mengalahkan peluru-peluru penjajah. Hanya dengan satu kekuatan, iman. Alhamdulillah. Ya, iya. Satèya jhâ' dhâbuna kèya sè ella rowa. Imanna tèpès, bânnya'an èmanna. Iyâ, pas rèpot makè parembhâkna kadhâng. Makana ghulâ bân Abah èpessen, ambu ta' osa bung-gabung ka organisasi apapun. Satèya la bânnya' rèng ta' padâ lillahi ta'ala, ta' padâ bân rèng lambâ'. Lambâ' ta' lè-tolèyan, cong ngakan ta' ngakan, mon acaca parjuwangan pagghun mayu. Satèya laèn rembhâghâ. Abâdâ ta' ghâllu makè berjuang jhâ' ètabu' ya ghi' lapar, èkowa. Ella, pas malarat berjuang, nyarè bhâreng bhâi sè ta' malarat mon urusan ghus-bhâghus. Mon urusan nè-bânnè lekkas bânnya' ollè bhâreng. Ya Allah, cè' malarat, jama. Ghulâ kasempatan bicara malem mangkèn panèka, malè padâ èkangartè, malè kita paham bahwa odi' panèka bânnè untuk nganggur, tapè untuk berjuang. "Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Sapapun sè endâ' sè lakar engko' siap berjuang, Allah menyanggupinya. Siap akan kutunjukkan jalan terbaik untuk mereka, dunyan wa ukhra. Neng akhèrat, ta' èpamalaradhâ untuk menuju surga Allah. Alhamdulillah. Ghulâ makè ta' alandhu'. Ta' tanè, ta' nemmen bhâbâng, ta' nemmen bhâko, ta' andi' toko. Atanya pasar ta' èberri', adâ' dâ' kennengnganna sakalè mon to panjhennengngan èkowa. Makè ghulâ roma ghir sèrèng, adâ' dâ' sampan, bhâjâng-bhâjângnga tadâ'. Tapè coba abâsaghi, kan pagghun ghântheng, kan? Anapa? Hanya dengan satu keyakinan. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sè andi' dhunnya bân akhèrat Allah. Semma'in ra sè andi' jârèya, enjâ' ri'-berri'in ngalto'-ngalto'. Jhân sampèyan uma jhâuna jârèya sè ta' bâbâ, pengkonna jiyâ ghi' èobbu bhâi. Terro bahagia dunia akhirat, patogoy talon. Makè lok-kolok bi' Allah, pas ta' èdhep. "Hayya 'alas shalah." Ta' mella', ta' meddheng. Pagghun sè alandhu', Pangèran kalandhu'. Iyâ tolos, tè. pagghun rangngo'. La kala nyamanan kèyaè ngangko' rèya kala nang-tennang. Arè palèng pagghun palèng rajâ berkaddhâ marèn. Pokon. Sala neggu' emmik neng è attas sambi kala rèng-mèrèng berkaddhâ palèng rajâ. Pokon la bhâjhrâ malolo mon dhâddhi kèyaè. Iyâ, sè aromasa èrè, silakan. Silakan ta' napa mon èrè. Maddhek langghâr paghântheng, pas aghâbây papan è partellon, kèyaè anyar 200 meter. Dâ' iyâ. Pas dântè' sabulân pola mè' bherreng nyongop ngonjhânga. Iyâ mon tadâ', kèng ta' nasib, tè. Allahumma sholli ala Muhammad. Èterrossaghi. Ayo, dâ' Jungambuwân. Mon sampè' kol 2, siap. Ta' bârâs kakè. Satèya kol bârâmpa mon sampè' kol 2? Dhu ta' takerrengngo kabbhi makè kèyaèn dâ' apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Sènga' sarètan, terutama sampèyan lè'-alè' dhât-ngodâdhân, jaga ancaman perutnya. Karena sajân modi ancamanna tabu' panèka akan semakin berbahaya. Gara-gara èssèna tabu'. Sering kita dengar orang mencari jalan pintas. Orèng menghalalkan segala cara demi tabu'. Terro ngakana nyaman, terro lempowa. Ha. Kadhâng-kadhâng ambu mowang tarètan, sè penting soghi, tè. Gara-gara tabu', ngastètè. Sajân akhèr samangkèn, ta' to halal, ta' to haram, ta' to riba, ta' to subhat. Mon la kadhung tabu', kadhung abhudhi, kor nemmo. Berbahaya. Makanya tolong, adik-adikku para pemuda dan pemudi, jadilah manusia yang disiplin. Jadilah manusia yang betul-betul mau menjaga diri dengan baik. Kami para generasi tua amat sangat berharap kau bisa melanjutkan perjuangan kami di masa yang akan datang, hanya dengan satu syarat, jadilah manusia seutuhnya yang sesuai dengan harapan kita bersama. Amin ya rabbal alamin. Mèreng sampèyan dhât-ngodâdhân? Ongghuwân. Ghi' marè pangajiân, pas dâ' apa? Terrossaghi, papagghun kompak, papagghun sampak. Ramaikan masjid kita, ramaikan musholla-musholla kita dengan anak-anak muda. Jhâ' karo rammè neng lapangan voli. Nèkè amaèn voli molaè toron dhuhur sampè' kol 5 asar lobâr. Pemuda apa iyâ? Mara paghenna. Ngonjhâng kèyaè la nga' rèya. Ghântengnga pas sampèyan pas ta' abhâjâng, lako dhâggi'. Sè kol terbang di kamma, ampunten. Ki. To Bintang. Hah? Di kamma sampèyan? Camporan, ya. Camporan? Oh, manusia camporan. Nyatanya aghin tadâ' sè nyambidhâ. Kènè' atè, tako' ngara. Pemuda yang tidak kenal PD. Jadilah manusia percaya diri. Arèya engko' makè ceramah. Iyâ, kala lèng-tèlèng dâ' iyâ rè. Dhu jhâ' karo orèng dinna' è padâ remma. Allahumma shalli ala Muhammad.